Toe faatalofa lo tatou atunuu i se isi faaopoopoga o tatou tala fou mai Samoa. Ua faailoa aloaia mai e le Ofisa o le Komesina o Faiga Palota faaiuga o faiga palota laiti mo itumalo palota Faleata 4, Siumu ma le Vaa o Fonoti, na faatautaia i le faaiuga o le vaiaso. E tusa ai ma le Vaega 152 ma le 84(1) o le Tulafono o Faiga Palota 2019, ua aloaia ai le filifilia o sui usufono o le Palemene mo itumalo palota Faleata 4, Siumu ma le Vaa o Fonoti. O Faleata 4, o sui na faatutu mai, o le Tofa i le Igoa Matua Ale Vena Ale, e 953 palota na ia maua. O le Tofa ia Ulu Bismarck Fuluasou Crowley, e 488 palota na ia maua. O le aofa'i o palota e aogā, e 1441, ae 3 palota e le i sao ona faatino. Ma e ua manino ai le faatumauina pea o le Tofa i le Igoa Matua ia Ale Vena Ale, o le sui faipule o Faleata 4. O le itumalo o Siumu, e toatolu sui tauva na resitala, o Faalogo Kapeli Faalogo Lafaele, e 521 palota na ia maua. O Tuuu Amaramo Sialaoa Pagamalie, e 196 palota na ia maua. Ae o Tuuu Anasii Leota, e 658 palota na ia maua. O le aofaiga o palota na sao ona faaaoga, e 1375. O palota e le i sao lona faatinoina e 5. O sui tauva ua manumalo ua manino ai le Tofa Tuuu Anasii Leota, o ia lava lea pei ona silafia, sa tulai i le tofi i le uluai palota i le 2021. O le Vaa o Fonoti, e toatolu foi ona sui na tauva, e aofia ai Feagai Mealelei o Sovale Brown, e 32 palota na ia maua. O le Ausa Dr Take Naseri, e 226 palota na ia maua. A o le Tofa Mauu Siaosi Puepue Mai, e 772 palota na ia maua. O le aofaiga o palota na aoga, e 1030. E na o le 5 palota e le i sao lona faatinoina. Ma ua toe faamautu ai foi ma le nofoa o Mauu Siaosi Puepue Mai e faaauauina lenei paeaiga. O lo o i ai le faamoemoe i le toe foi mai o le Fonousu Aoao a Samoa i lona toe amataina o galuega masani e toe faatauto ai sui faipule ua manumalo. Talu ai ia malupuipuia le lata atu i le 10,000 o sui usufono, le Fonotaga Taitai o Malo o le Taupulega i le tausaga fou lea e faia mai i Samoa, ua tatalo atu ai le Komesina o le Matagaluega o Leoleo i ona motu tuaoi i le Pasefika i se fuainumera e 200 o ni leoleo e fesoasoani mai ai i malu o le Malo o Samoa mo le leoina o lea fonotaga. Taua e Auapaau Logoitino Filipo, e manaomia se fuainumera o le 1500 o malu o le Malo e lava faasoasoa ai tiute o le puipuiga mo lea taligamalo tele. Faailoa e Auapaau ua talia le talosaga e Komesina o Leoleo o ia Malo, ma o lo o talia e tatou tusi talosaga ma feutagaiga faava o Malo e faagaioi ai a latou fesoasoani. O Fiti, Toga, Papua, Niu Sila ma Ausetalia, o nisi o atunuu taua e Auapaau, ua maea tuuina atu i ai le talosaga, ae faapea foi le talosaga ua tuuina atu i nisi o faiaoga mo lea taimi, mo nisi e avanoa e fesoasoani ane. Ua maea siakina le masini sa taula i ai mea pueata o le fale talavai o Maria Sitaufusi, lea sa faatamaia e le afi se vaega i le vaiaso na tea nei, ma maua ai o le lata i le itula e 6 i le vaveao o le aso lava lea. O lo o faamauina e mea pueata na oo ane ai nisi o le aufaigaluega o le kamupani vaalele le Talofa Airways ma agai i le ofisa o i e galulue ai. Ae e le i leva ona tuua e laua i le ofisa ma toe o ese, ae amata loa ona sasao mai le afi i totonu. O ata faamauina ia o lo o faia i ai suesuega a le vaega o le au tinei mu ma leoleo, ona o lo o masalomia foi ma e le o mautinoa o se tapaa na mafua ai le afi, ona o le isi o i laua ia e taumafa tapaa. E ripoti autala fou mai nisi o malu o le Malo na oo ane i le taimi na tupu ai le faalavelave. E sasao ane le afi, ae o lo o momoe se ulugalii ma se latama i le poto moe o lo o i ai lava i totonu o le fale talavai le pito i tua. Na faafetaia e le Matagaluega o Leoleo le leai o se tasi o i latou ia na afaina ina ua sao ese mai fafo ma le fale ma e na saogalemu uma. O le vaega o le fale talavai, vailaau ma fualaau, ua faasee ane lona nofoaga sa i ai i Motootua, ae o lo o tatala foi le isi ona lala i Vaitele. O le saga faalauiloa atiliina o Samoa i atunuu i fafo, na faailoa e le Ofisa Sili o le Kamupani Telefoni a le Vodafone ia Rana Bose, o le auga autū lea o le latou faamoemoe o le latou sailiga tausala, ua le o se tulaga e faaesea ai le lalelei o le atunuu lea ua filifilia ia Moemoana Schwenkie, ae o le mafuaaga foi lea ona o latou aumaia ai le tausala Filipino lea na manumalo le Miss Global, e le gata e faalauiloa atili ai Samoa, ae faapena foi se tausala e fai ma sui o Samoa mai lenei tauvaga, e ofi atu i le isi tauvaga tele lea i le itu Asia, e pei foi o le tausala o le Pasefika. Peitai, talu ai nei na faailoa e le Minisita o Tagata Tafafao Maimoa Mai i le atunuu, le Afioga a Toeolesulusulu, e tasi lava le tausala a Samoa e le faaluaina. Faailoa e Rana Bose, sa ioeina le tausala o le atunuu lea ua filifilia e fai ma sui o Samoa i le Miss Global, peitai o lea ua toe faailoa ane, ona talu ai o nisi tulaga e puipui i ai le Ofisa o Turisi, ua le mafai ai ona faaaoga le tausala o le atunuu mo lea tauvaga. Faailoa e Bose o le tauvaga o le a faataunuu pea le Vodafone, ae o le tamaitai o le a manumalo ai, o le a le faaaogaina ai le igoa o Samoa, ae o le a faaaoga se isi igoa. Ae o lo latou faanaunauga e faalauiloa atili Samoa e ala i le latou tausala, o le auga lava e tasi pei ona o latou lagolagoina ai le lakapi Samoa. O le tamaitai o le a manumalo i le tausala Vodafone, o le a faatupeina uma e le kamupani telefoni lana faigamalaga i le tauvaga o le a faatautaia le Vietnam i le faaiuga o le tausaga lea e 75 atunuu o le lalolagi na auai ma manumalo ai le tamaitai tausala o Filipaina lea na asia le atunuu ia Jane Thomas. O le faaiuga o le masina lenei e toe faaauau ai le mataupu a se tasi o alii sa nofo sala i le falepuipui o lo o tagi ai ina ia totogi atu e le Matagaluega o Leoleo le $1 miliona ia te ia ona faatoa tatala o ia i tua i le 2020 ae na uma i le 2015 aso o lona faasalaga. Le itu o leoleo na molimau ai le Sui Komesina ia Leiataua Samuelu, o lo o sao atoatoa le taimi atoa na tuli ai le faasalaga o Agafili Sio. E eseese moliaga na molia ai, ma e eseese foi taimi na faatulagaina e le Faamasinoga e tuli ai ia faasalaga o le gaoi ma le talepe fale. O le moliaga muamua o lo o faamauina i le tausaga e 2008 ia Novema, o le gaoi ma le talepe fale, ma faatulaga ai le 8 tausaga e nofo sala ai le falepuipui. Mulimuli ane le tausaga lava lea, na toe molia ai foi Agafili i moliaga lava ia e tasi, ma faatulaga e le Faamasinoga le isi 5 tausaga faaopoopo e nofo sala ai le toese. O le finau a Agafili o faasalaga e lua pei ona i ai i totonu o le tausaga e 2008, e tatau ona tuli faatasi. Ae i le toe molia ai o Agafili i le moliaga o le faaoo manua i le tausaga e 2020, na maua ai e le Faamasinoga le lape o faasalaga e lua e tatau ona tuli faatasi, na ala ai ona faatonuina loa e le Faamasinoga le Pulega o le Falepuipui e tatala loa i tua Agafili Sio. Peitai o se tasi o molimau o le itu leoleo ia Niko Aperamo, na ia faailoa i luma o le Faamasinoga o ia o lona tiute, o ia o se leoleo fesoasoani i le itu leoleo i le taimi na nofo sala ai Agafili Sio i le falepuipui. Ma o lona tiute o le faamaumauina lea i luga o se api o tagata mo latou faasalaga. Lea na ia molimau, e tuli eseese faasalaga ia e lua, e tuli muamua le 8 tausaga, faatoa faaopoopo i ai le isi 5 tausaga mulimuli ane. Ma na faailoa foi e Aperamo i luma o le Faamasinoga ana faamaumauga o lo o taofia pea i luga o le api. Na tuli loa e le tamaitai loia o lo o tulai mo Agafili ia Merrill Lui le leai o ni faamaumauga a le itu a leoleo, vagana ai faamaumauga i le api a le malu o le Malo ia Aperamo. ma ua toe faatulaga ai e le Faamasinoga le aso 29 o le masina lenei e toe valaau ai lenei mataupu i luma o le Faamasinoga. O tala ia mai Samoa mo lenei amataga o le vaiaso, manuia tele lo tatou atunuu, faasoifua ia.